Malɛ mi gɔaa, ci yɛn diaal ner kɛ malɛ. Welcome kä yɛn nɛy diaal in guɔ̱ɔ̱r kɛ pecdä kɛ Nuer Bible kɛnɛ my YouTube channel kä Panam Top. Mi ɛ ji̱n ni wanɛ mɛ tëë jiök cuɔ pɛr wec ɔ bi pec bi ɛ guɔ̱ɔ̱r, kä cuɔ pɛr wec ɔ bi subscribe kä channel ɛ. Tëëkɛ ruac mi go̱o̱rɛ bä nyuak kɛ yɛ, kɛnɛ mɛ, ruac mi dɔ̱ŋ bɛ bɛr kä ciɛkɛ mɛth. Go̱o̱rɛ jɛ lat jɛ riet cuɔmä kä kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th in ci kɔn rɔ̱dan jiäk thi̱n, especially kɛ situation in lɛ rɔɔdɛ rɛy Gambɛl. You know, kɛ gua̱th in ŋuan rɛy tëëkädan, la kɔn tëkdan ɛ guic kɛnɛ ŋuak tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy tëëkädan. La kɔn ka nɛn ɣöö kɛ ŋuak ti just kɛ ordinary, kɛ ŋuak ti cia special, ci kɛn tekɛ meaning mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kiɛ luɔt mi di̱i̱t. La kɔn jiäŋ rɔ̱dan ciɛ canɛ rɔ jek rɛy gua̱th mi tuɔɔk ni ŋuak kä kɔn, ci kɔn a jek ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi di̱i̱t mi lɛ rɔɔdɛ. Cä mi ce̱tkɛ jɛ ɛnɔ ca car kɛ gua̱th ŋuan kɛ kui̱ ŋuan ti ci rɔɔdiɛ la̱a̱t rɛy tëëkädä. Duundɛ min cä wä kɛ di̱t rɛy tëëkädä. Kua wä mi ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö ri̱w ŋuan ti ŋuan ti la̱a̱t kɛ rɔ rɛy tëëkädan. Ci kɛn tuɔɔk baŋ tëëkɛ kɛ luɔt mi di̱i̱t. Kä tëëkɛ tet mi te thi̱n mi ku kɔn guide rɛy kä tin lät kɔn kɛ. Yes, tëëkɛ gua̱a̱th mi bi ŋuak bikɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ci ben ni gua̱a̱th kɛnɛ baŋ. Duundɛ kɛ gua̱th ŋuan la tet Kuɔth la tëë rɛy ŋuani ti la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn. Yes, bɛ tɛ gua̱th bi rɔɔdɛ jek ciɛ Kuoth ja̱a̱nikä mi cɛn ɛ nɛn ɣöö ɛŋu mi lät Kuoth ɛmɔ. Duundɛ cu mɛ tekɛ diw ɛn ɣöö i̱ te Kuoth i̱ te tetdɛ tëë thi̱n rɛy ŋuani ti la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn. Tëëkɛ bok mi te rɛy Baibol ɛ. Bok ɛmɔ ɛ jɛn bok kɛl kä ruaar rɛy Baibol ɛ mi ka̱n ciöt Kuɔth ka̱n ɛ kɛk thi̱n. Dɔ̱ŋ di ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö i̱ dee tekɛ bok rɛy Baibol ɛ mi ka̱n ciöt Kuɔth kɛk thi̱n. Bok ɛmɔ cualkɛ jɛ Esther. Bok ɛmɛ jɛn go̱o̱rɛ ban ruac kɛ kui̱dɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. So tëëkɛ ruac mi di̱i̱t mi mɛtdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ in lɛ rɔɔdɛ rɛy wecdan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci ram in gɔ̱r bok cɛ mɛk ɛn ɣöö bɛ ciöt Kuɔth bɛ ba̱ny raar rɛy bok. Duundɛ mi ci wee kuɛɛni jɛ bi ŋa̱c ɛ ɣöö tet Kuɔth jɔɔcɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy bok ɛmɛ kɛɛliw. Maybe dɔ̱ŋ ram in gɔ̱r ɛ ŋɛ̈th jɛ ɛn ɣöö action speak louder than word, kiɛ lät la ruacni kɛn ɛlɔ̱ŋ than te lat kɛn kɛ. Dɔ̱ŋ jɛn luɔt kä min cɛ ciöt Kuɔth cɛ ba̱ny raar kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö lua̱ŋ Kuɔth ɛ cäŋ kɛn Kuoth kɛn ɛ ciöt ɛ lar kiɛ kɛn ɛ lat ɣöö ta̱a̱ wanɛ mɛ ca ja̱ ba̱a̱ykɛ. So go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ bok ɛmɛ banɛ jɛ guic, banɛ jɛ mɛn ca̱a̱t kɛ mi lɛ rɔɔdɛ rɛy Gambɛl kam Nuääri kɛnɛ Anyuak. Kä go̱o̱rɛ ɣöö bä riet cuɔmä, ba kam nɛy diaal tin tekä position of power ti la Nuääri, especially Nuäär politician ti lät kä Gambɛl. Amäni nɛy tin tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee difference dee kɛn ɛ mɛk kä jɛn situation ɛ tuɔɔk rɛy wec Gambɛl. Kuanɛ wä rɛy history kä min ca lat. History bok ɛmɛ mi cual i̱ Esther. Tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ ruec kua̱r Persia mi cual kɛ Xerxes the First. Ruɔ̱n ɛ ruec ɛ jɛ ruɔ̱n 435 a wä kä 461 BC. Jɛn ruacɛ kuäär mi di̱i̱t, kuäär Medes kɛnɛ Persia. Ruacɛ jɛ, cuɛ go̱r ɣöö bɛ party mi di̱i̱t bɛ cɔl, bɛ ŋa̱r mi di̱i̱t bɛ cɔl, bɛ kua̱r kiɛn diaal tin te rɛy kuäärä dɛ bɛ kɛ cɔl kɛ ɣöö bɛ kɛ bɛ moc kɛ party mi di̱i̱t. Wow, wut ɛmɛ ŋäc ɛ lat party kä ni gɔaa, cɛ party cɛ cɔl kɛ ni̱n ti 180. Can you imagine? Ni̱n ti 180. Almost ɛ nuth runä mi bi naath bikɛ bɛ celebrate kɛ di̱t kuäärä dɛ rɛy rööl Persia. Kɛ thuɔ̱k ni̱n dee tɔ̱ ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ kɛ ni̱n ti 180 kɛn kɛ ro̱ŋ, cu kuäär cuɛ tiɛm dɔ̱diɛn cuɛ nyɔk ɛ ciöt kɛ juɔk. Ciɛkdɛ tëë thi̱n wanɛ mɔ, ciɛkdɛ mi cual kɛ Vashti, ɛ jɛn la queen ɔ, ɛ jɛn la kuäär ciɛk rɛy kuäärä nɛ mɔ. Cuɛ tiɛm bä cuɛ rialikä kɛ kui̱ mään te rɛy kuäärä, kɛ ɣöö bi lo̱ckiɛn tɛɛth. Mɛn mëë cuɛ kuäär cuɛ request mi special, cuɛ lɛr, cuɛ thöp kɛ ɣöö dee ciɛkdɛ dee ben nhiam nath, dee rɛ gɔɔydɛ dee ben nyuɔ̱th nɛy diaal tin te rɛy kuäärä ɣöö cieŋ mi gɔaa mi tëëdi. Wow, nɔmɔ la nhɔakɛ kua̱r ti ŋuan kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ liak ɣöö ji̱n kuäär mi pɛl pɛl mi cu cieŋ mi gɔaa cu jɔɔ mɛk. Duundɛ Queen Vashti kiɛ ciek kua̱r mɛ min cɔalɛ Vashti. Cɛ ce̱tkɛ mɛn ti ŋuan. Dee lat ɣöö cieŋ mi dɔ̱ŋ bum wi̱cdɛ mɛth. So kɛnɛ nhɔk ɣöö bɛ ruac kua̱r bɛ liŋ. Cɛ lo̱k ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath kɛ ɣöö bɛ gɔɔydɛ bɛ nyuɔth. So nɛmɔ cuɔ lɔc kua̱r lo̱k ɛlɔ̱ŋ, especially nɛy diaal tëë cɛ cɔl. Nɛy diaal a bööth ca wä cieŋ mi te ri nɛmɔ ciek ɛ dee lo̱ŋ ni ɣöö liŋ ɛn ruac kua̱r kä kua̱r wanɛ mɛ. Guɛc kɛ kɛ ce̱tkɛ kuth mi ci kuäär ci ila ruac. Biɛ yiëk liŋ ɛ cu kuäär cu ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Cuɔmɛ ca kamɛ. Ɛn nɛy tëë la kua̱r tin kɔ̱kiɛn ca jiök ɣöö ciek ɛmɔ biɛ tuk rɛy kuäärädu kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk cuɔ̱ŋ nyɔk nhiam kuäärä wanɛ mɛ. Ɛ la queen. Ɛ wanɛ mɔ. Cuɛ kuäär cuɛ cu ba̱ny piny ba̱a̱ŋ thilɛ ciek. Kä thilɛ queen. Cuɛ nɛmɛ cuɛ cu tuɔɔk ɣöö cu kuäär cuɛ lɛ cuɛ jak rɛy kuäärädɛ ɣöö ba nyier diaal tin ka̱n kuɛn ba kɛ la lɛr kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn rialikä. Ba kɛ bɛ thɛm kɛ gɔɔydiɛn ba kɛ moc kɛ beauty contest. Ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn bɛ nyuɔth kuäär kɛ gɔɔydiɛn ɛmɛn mi ci kuäär cɛ ciekdɛ mi nhɔkɛ cɛ wä jiäk rɛydiɛn. So cuɛ tuɔɔk ɛn wanɛ mɔ ɣöö tëëkɛ raan ji̱ Jews mi te rɛy kuäärä nɛmɔ. Mɛ cuali Shushan. Alo jɛn wut ɛmɔ cual kɛ cuɔdɛ Mordecai. Jɛn lɛdɛ rɛy kuäärä. Alo ram kɛl kä official kua̱r ni Xerxes. Lɛrɛ rɛy palace. Jɛn no̱o̱ŋ jɛ la pɛc rɛy muɔ̱ɔ̱n Juda. Jɛn kä Jerusalem cuɛ bɛ tuɔɔk ɣöö cuɛ ben rɛy kua̱r Shushan. A jɛn gua̱a̱th ëë cɛ rɔɔd bɛ jiäk thi̱n lɛdɛ kɛ kuäär. Jɛn bä tëëkɛ dee cɔl nyan nɛɛrɛ. Tëëkɛ nyan nɛɛrɛ mi cual kɛ Adasa min ku kɔn ciötdɛ la ŋa̱c i̱ Esther. Nyamɔ cu Mordecai bɛ rɔm kɛ ɣöö ci dieth kɛ cikɛ li̱w mëë kuiɛ ci man kɛnɛ gua̱n cikɛ li̱w. Cuɛ ce̱tkɛ mi ɛ gua̱n nyamɛ. Ɛn nyamɛ tɔɔt ɛmɛ mi cual i̱ Esther mɛ. Kɛnɛ mɛ tuɔɔk rɛy cɛɛrädɛ kɛ cäŋ kɛl ɣöö dee car ɣöö i̱ kɛ cäŋ kɛl i̱ ba jɛn ciek in bum ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw rɛy kuäärä Mid kɛnɛ Persia. Kɛ nhiam ni yɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ rɛɛt. So mi ji̱ rɛɛt ɛ thil i̱ guur kɛnɛ muɔɔr. Kɛ baŋ tin kiɛn dee tekɛ ji̱ tɔ̱ ɣöö dee ji̱n ɛ the most powerful woman wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Rɛwdɛ ɛ ram mi röl ɛ raan ji̱ Jews. Mi ci wee guic i̱ ɛ gua̱a̱mɛ ji̱ Jews ca kä naŋ pɛɛcä ciaŋ ni rɛy do̱ri. Tekɛ rɛy cucä mi di̱i̱t ɛ ɣöö dee ram mi rɛɛt. Kä juɔ̱r mi raan ji̱ Jews dee la wi̱i̱ a kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw a ba jɛn ciek ɛ mum ni jɛn nɛmɔ dee buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ duundɛ kɛn Esther kɛn rɔɔdɛ jakä jak ɣöö bɛ thil confident rɛydɛ. Cuɛ rɔɔdɛ la̱th rɛy nyiet tin ca cɔl ɛ kuäär kɛ ɣöö bɛ wä compete kɛ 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 ɣöö dee gua̱a̱dɛ dee wä tɛɛr kɛ ɣöö dee wi̱i̱ a ciek kua̱r. So cu Esther cuɛ tekɛ ŋa̱th kɛ rɔɔdɛ ɛn ɣöö bɛ wä rɛy nyiet tin ca cɔl. Ko bɛ ɣɔn ɣöö bɛ wi̱i̱ a ciek kua̱r kiɛ ba wä guic mɛn mi cɛ pass kɛ ɣöö ba ciek kua̱r. Jɛn kä ta̱a̱ ɛn ci Kuoth ɛ cakɛ nyam mi tekɛ maan kɛ nyɔk tëëkɛ ciaŋ mi gɔaa. Wanɛ mɔ cua naŋ cua thop tetdɛ ram kɛl kä nɛy tëë la la̱a̱t kua̱r. Lotdɛ ti kɛ jo̱o̱ni ti la lɛ rɛy dhuaar kua̱r kɛ gua̱th ŋuan. La kuäär a go̱o̱r bɛ nɛy tɔ̱ bɛ kɛ jakä jak tekɛ rɛy dhuaar for life. So wundɛ tɔ la ka kuɛt kɛ ba i̱ ŋa̱c ɣöö ci kɛn mɛn kua̱r ci kɛn bi dap gaat and also bikɛ te thi̱n for so long. Cua cuɛ kueŋ tetdɛ ram mɔ wut dee ca kueŋ tetdɛ dɛ. Cuɛ tuɔɔk ɣöö ci ciaŋ rɔ̱ lot kɛnɛ nyamɛ nhɔkɛ rɔ̱diɛn ciɛ nhök kuën but ɣöö nhɔkɛ cieŋ nyamɛ. Cuɛ Esther cuɛ rialikä cuɛ kuak diaal tin go̱o̱rɛ cuɛ ka̱mɛ. Ko bɛ rialikä kɛ kui̱ kua̱r. So la raar rɔ raar rialikä kɛ wanɛ mɛ almost kɛ ruɔ̱n kɛɛliw. Pɛp bäkɛl ba moc kɛ wal tinɛ, pɛp bäkɛl kɔ̱kiɛn ba moc kɛ wal ti kɔ̱kiɛn mɛn mi ca ready ko bɛ wä jiɛk kɛnɛ kuäär. Mëë ci gua̱a̱th cɛ ben kɛ kui̱ Adasa cuɛ wä ko bi kuäär ɛ cɔl, cu kuäär ɛ cɔl mɛn mi kɛ jiäkdiɛn ŋɛn ɛ kuäär, cu kuäär ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔrɛ cua cu kuany ɣöö jɛn ba jɛn ciɛ kua̱r. So jɛn ta̱a̱ in ci tuɔɔk ɛn ɛmɔ kä tuk story kɛ, but this story is very fascinating. Tëëkɛ meaning mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä banɛ wä nhiam rɛydɛ. So just mini imagine bɛ mini car ɣöö how incredible, nɛmɛ very unbelievable ɣöö tëëkɛ nyami rɛɛt mi thil ciɛ mani mi jɔr mi dee wä tuɔɔk ɣöö dee wiaa kuäär in di̱t ni jɛn rɛy Persia rɛy mɛn. But mi ci wee guic yɛ ciɛ first time rɛy Bible mi ca kɔn la ruac mi ce̱tkɛ jɛn ɔ. Te nɛy ti ŋuan kɛnɛ cään ti ŋuan te kɛn thi̱n, wut mi cɔal Joseph, David, Daniel. Ɛn nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ te kɛn thi̱n ti dɔ̱ŋ la raar rua guic ciɛ thil i̱ buɔ̱m duundɛ bi Kuoth bɛ jiɔ ka̱m piny. Gua̱a̱th ɛn ti thi̱n. Ɛ jɛn min luɔt kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn la kämɛ nɛy tin mal mua̱a̱l la kapä kɛ nhial. Bɛ nɛy tin liak kärɔɔdiɛn bɛ ku luɔc piny. Biɛ jek ɛn ɛmɛ tëë rɛy Bible ɛ kɛɛliw. Kä ja̱a̱r rɛy history kɛn ɛmɛ. So Mordecai cuɛ Esther cɛ jiök ɣöö ji̱n ɛ cu rɔɔd nyuuth naath ɛ ɣöö i̱ ji̱ raan ji̱ Jews. Cu Esther jɛ liŋ kɛ kui̱ gɔɔyädɛ. Kɛ ɣöö mi ci wee guic yɛ ji̱ Jews nyiriɛn cä rɔɔdɛ pay tuɔɔk ɣöö nyiɛrɛ kɛ ŋuɔ̱t nyiɛrɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn walɛ, but ca kɛ nyiɛr kɛ pek mi bɛɛr. Ci kɛn rɔɔdiɛn ŋi̱eec ɣöö ci raan rɔɔdɛ bi mal a nyuɔth kɛ ɣöö nyiɛrɛ kɛ nɛy ti ŋuan. So cu tuɔɔk kɛ cäŋ kɛl ɛn ɣöö Mordecai mɛ lätdɛ latdɛ. Tëë ruac mi cɛ liŋ mi latkɛ ɛ la̱a̱t kua̱r. Ci kɛn rialikä ɣöö dee kɛn kuäär dee kɛn ɛ näk. Ɛ kuäär ruac ɛmɛ, you have to remember ɣöö jɛn ɛ jɛn cɔ Esther. Kä jɛn ɛ cɔ nya Mordecai kɛ ɣöö Esther cɛ rɛ yɛ nya Mordecai wanɛ mɛ. So cu Mordecai cuɛ jiɛn, cuɛ nɔmɔ cuɛ wä la̱r Esther mɛn mëë cua la̱r kuäär. Cua situation cua investigate cua go̱o̱r ɛ gɔaa mɛn mëë ca luɔt ɛ jek ɣöö nɔmɔ thuɔ̱k. Cua la̱r kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ cua kɛ kɛp mɛn mëë ca kɛ näk. So rɛy kä te diaal ɛ ti tëëkɛ wut mi te thi̱n. Wut ɛmɔ cu kuäär ɛ ka̱m gua̱a̱th in di̱t ni jɛ rɛy kuäärä mɛn kuur kuäär. Ala the second position ta̱a̱rɛ cɛ rɛ cɛ vice president. Wut ɛmɔ cual kɛ ciötdɛ Haman kiɛ Haman. Haman gua̱a̱th ɛ bee thi̱n cual kɛ jɛ Agagite kiɛ raan ji̱ Agag. Mi ŋäc ji̱ Bible wi̱i̱ gɔaa. Di ruac di ɛ jek kä Samuel ɛ nhiam mi ca lat kɛ kui̱ kua̱r mi cualɛ Agag. Mëëdan mëë ci ji̱ Israel jiɛn kä Egypt ci Kuoth kɛ jiök ɣöö wä yɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ do̱r mi bia nyieny kɛ jɛ mi cual kɛ Amalek. Cuarɛ Amalek cuarɛ jɛ päl da̱kä kɛ. Mëë ci Saul jɛ ben a kuäär. Cuɛ lat ɛmɔ cuɛ bɛ lat. Duundɛ Saul kɛnɛ ji̱ Amalek diaal kɛnɛ kɛ näk. Cuɛ Agag cuɛ päl. Mɛn mëë ci Samuel ben cuɛ Agag cuɛ bɛ näk. Duundɛ kui̱ kɔn min ci tuɔɔk jɔɔcɛ ɣöö ka̱n nɛy diaal tëë tekä Amalek ka̱n kɛ näk kiɛ ji̱ Amalek diaal ka̱n kɛ näk. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ rɔɔdiɛn bar. Ram kɛl ɛ kuɛ a wut ɛmɛ mɛ cualɛ Agag ɛ. Ɛ jɛn cua wut ɛ cualɛ Haman cua wä dap thi̱n ɔ. So Haman, we don't know how pith kɛ jɛ, but cɛ history cɛ kɛ liŋ kɛ kui̱ nɛɛni tëë ci ciɛ manikiɛn näk tëë la ji̱ Jews. Dɔ̱ŋ ŋäcɛ kɛɛt diaal a tɔ̱ ɣöö tëë ji̱ Jews ti ciɛ maar cikɛ näk. Duundɛ Haman ta̱a̱ jɛ ben kuäärä kɛ jɛ gat mi gua̱l liakä la go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö ba nyuɔ̱th luthä nɛy diaal. Nɛy diaal rɔ̱diɛn guɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mëë go̱o̱rä ci ɣöö nyuɔ̱th kɛ kuäär luth kärɔa. But go̱o̱rä jɛ ɣöö ba ka̱m luth mi ce̱tkɛ luth Kuɔth. Nɔmɔ kɛ rɔɔdɛ luɔt kɛ lɔc wut mi cuali Mordecai. Mi cɛ Haman cɛ wee bee kɛ yɔ. Bɛ lo̱k guɔ̱ŋ rɔɔdɛ. Mɛn mëë cɛ lɔcdɛ cɛ lo̱k kɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t. Cuɛ car ɛ ɣöö ɛnɛ wut ɛmɛ mi cuali Mordecai ɛ ŋa̱c jɛ raan ji̱ Jews jɛ lo̱k jɛ guɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɛ guɔ̱ŋ rɔ kɛ mɔŋ. Ciɛn bä ku näk ni jɛ kärɔa, but bä do̱rɛ kɛɛliw ba näk. Bä ji̱ Jews diaal bä kɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So ta̱a̱rɛ cɛ rɛ cɛ Hitler. Mëë ciɛ decide ɣöö bɛ ji̱ Jews bɛ kɛ näk. So cuɛ bɛ nhial kɛ story mi kac. Reason mi go̱o̱r jɛ bɛ do̱r kɛɛliw bɛ däk kɛ jɛ. Lat jɛ ɣöö nɛy ti rɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba kɛ näk. Cuɛ nyaŋ yiɛt kua̱r, mëëdan nyaŋ yiɛt jɛ la tha̱a̱ny kɛ document diaal ɔ. Cɛ rɛ jɛ signature kua̱r, cuɛ ka̱n. Kɛ ɣöö jɛ ram rɛwdɛ, cɛ rɛ mëë te Joseph mëëdan. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ci kuäärä lar ba bi tha̱a̱ny kuäärä rɛwdɛ. Cuɛ ka̱n cuɛ warɛgak cuɛ gɔ̱r warɛgak ɛmɔ latdɛ jɛ ɣöö ba cäŋ ba kuany. Cäŋ ɛmɔ cäŋ 13 kä pay 12 ba ji̱ Juudh diaal ba kɛ näk ɛ jɛ cuɛ tha̱a̱ny kɛ signature kua̱r. Wanɛ mɔ cu lɛɛr cuɛ cop kä Mɔrdɛkay. Mëë cop kä Mɔrdɛkay cu lɔc jiääk ɛlɔ̱ŋ mɛni mëë cɛ cop kä ji̱ Juudh diaal. Ɛsther wanɛ mɛ kui̱cä mɛn tuɔɔk mɛni mëë cua jäk kä lɛɛr ɛ Mɔrdɛkay ca jiök ɣöö ɛn täämɛ ci wut ɛmɛ cɛ cäŋ cɛ kuany ɣöö bɛ nɛɛkɔn diaal bɛ kɛ näk. Ɛn ɛmɔ ca duɔ̱ɔ̱r mi ci duɔth ni ni̱n kärɔɔdiɛn. Just a countdown ɣöö bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ba ji̱ Juudh ba kɛ näk. Kuäär kɛnɛ Haman ɛ wanɛ mɛ cu jiɛɛn kɛn wä ma̱a̱n kɛn kɔaŋ tɛ lo̱ckiɛn. Duundɛ ɣöö ji̱ wec diaal cikɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö lɛɛr mi te di̱t nɔmɔ mi dee do̱r kɛɛliw dee näk kɛ jɛ mɔ. Mëë ci Mɔrdɛkay ŋa̱c cuɛ bieyni kɛ rɛt. Cuɛ rɛy pärä mi di̱i̱t thɛɛkɛ mi̱th paarɛ do̱rɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ ɣöö ba wee nakä kɛ ɛ wut ɛ jiääk ɛmɛ. Mɛni ji̱ Juudh diaal cukɛ mɔ kɛl ɛ cu kɛn lat cukɛ rɔ̱diɛn mat. Tɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi tiit wanɛ mɛ rɛy ŋutni ji̱ Persia mi ca ŋut ca yiath piny ca gɛr. Kɛ ɣöö wa kuäär cä rɛy ɛ Kuoth mi lo̱n ɣöö kuäär thilɛ mistake mi dee mɛ mɛk. So Mɔrdɛkay thilɛ luaŋ mi di̱i̱t mi tekɛ jɛ mi dɔ̱ŋ dee min la̱t kɛ wut i̱ cɔal i̱ Haman ɛ dee a ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cuɛ mëë luäŋ ɛ cuɛ la̱t ɛ ɣöö bɛ wi̱cdɛ bɛ riɛt Kuothdɛ. Mɛn mëë news cɛ cop kɛ Ɛsther ci lɔc jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ Mɔrdɛkay cuɛ cɔl kɛ ɣöö dee ben kutdɛ. Kɛ ɣöö Mɔrdɛkay tëëkɛ bieyni cuali kɛnɛ go̱r ɣöö bɛ ka̱m raar cɛ lo̱k ɛ bɛ pa̱r bɛ ba̱ny piny. Cɛ Ɛsther cɛ jiök ɛn ɣöö cɛn bi ben. Cu Ɛsther cuɛ nɛy kɔ̱kiɛn cuɛ nyɔk ɛ jäkni kɛ ɣöö ba information ba kɔ gather ɣöö ŋu mi tuɔɔk ɔ ŋu mi lɛr rɔɔdɛ mɔ. Mɛ jiäk Mɔrdɛkay jiäk lɔcdɛ ɛnɔ mɛni mëë cua bɛ latdɛ ɣöö ca warɛgak ca tha̱a̱ny. Wanɛ mɛ you could just think ɛ ɣöö nyamɛ ɛ jɛn tekɛ luaŋ ɔ. Kɛ ɣöö bɛ do̱rɛ bɛ kɛn jɛn ɛ rɛɛt mi ci dieth kɛ cikɛ li̱w. Duundɛ ɣöö ci Kuoth ci Kuoth nyuuth mi di̱i̱t cɛ la̱t kɛ kui̱dɛ rɛy tëëkädɛ. Cɛ jak kɛ ɣöö ba kuäär ciek in di̱t ni jɛn kä Persia. Dɔ̱ŋ dee guic ɣöö nɛmɛ ciɛ riɛkdɛ ɔ ciɛ problem dee cä rɔɔdɛ jɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t. Ɛŋu dee wä diɛɛr kɛ do̱rä kɛ jɛ mɔ. Duundɛ ɣöö a jɛ ram in tekä position kɛ ɣöö bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ kɛn. Ɛŋu bɛ kulɛ la̱t ɔ tëë bɛ la̱t kɛ kui̱ situation nɛmɛ. Kiɛ bi duunda biɛt bɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth ɛ jɛn ɛ cɔɔl jɛ. Kɛ ɣöö bɛ la̱t mi ce̱tkɛ jɛn ɛ bɛ la̱t kɛ jɛn ta̱a̱ mi ca cɔɔl kɛ jɛ mɔ. Kiɛ bɛ gui̱cni jɛ ɣöö thilɛ mi tuɔɔk bɛ tëkdɛ bɛ guic ɛ ordinary. Bɛ gui̱cni jɛ thilɛ mi la big deal rɛy tëëkädɛ. So rɛy Persia te kɛn kɛ ŋut mi lat ɣöö ci raan dee wä nhiam kua̱r ɛn mi ci kuäär ɛ kɔn cɔl. Mi ci wä nhiam kua̱r ɛ kɛn kuäär cɔl. Dee ji̱ näk ɛn mi ci kuäär cɛ kɛɛt cɛ kulɛ kap nhial. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ kulɛ pɛlikä. Cu Ɛsther cuɛ tëkdɛ cuɛ kueŋ ti rɛɛdɛ. Cuɛ kueŋ ti rɛɛdɛ kɛ ɣöö jɛn bä nhiam kua̱r ba näk ba wä näk. Thilɛ mi la big deal mi la problem. Ŋuäni tëk nɛɛni kä tëkdä. Cuɛ ruac ɛmɛ cuɛ la̱r Mɔrdɛkay. Kɛ cuɛ Mɔrdɛkay cuɛ loc kɛ riet tin te rɛy buɔk ɛmɛ ti la the most important word rɛy buɔk ni Ɛsther. Go̱o̱r ɣöö bi kɔn ɛ kuɛn kɛ Ɛsther ciök 4 kä bɛth 13 a wä kä 14. Kɛ Ɛsther ciök 4 bɛth 13 a wä kä 14. Ɛ jɛn ɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ cu Mɔrdɛkay kä lat ɣöö bikɛ Ɛsther wä jiök i̱ cu jɛ car ɛn ɣöö ci min ba lät kä ji̱ Juudh bi cop kä ji̱. Ɛ cäŋ ɛmɔ cäŋ dhɔr kua̱r ɔ kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä biɛt kɛ gua̱a̱th rikä mi ce̱tkɛ ɛnɛ. Ŋuɔ̱tdɛ bi min bi ji̱ Juudh kɛn ben kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Duŋdɛ ɣöö ji̱n yɛn a dhɔr guur bia li̱w. Aŋa mi ŋäcɛ dɔ̱ŋ min nööŋ ji̱ dhɔr kua̱r kɛ jɛn gua̱a̱th rikä nɛmɛ. Ɛ jɛn riɛk ɛ tuɔɔk rɔ mi. So min ci Mordecai lat nyamɛ, cɛ lat quite clearly, cɛ lat ɛ jɔc. Cɛ jiök ɣöö Esther, ji̱n ɛ ji̱n nyɛ ji̱ Jews, alo ji̱ raan ji̱ Jews. Ɛ riɛk ɛ tuɔɔk ɛmɛ mɛ lät wut ɛ cualɛ Haman ɛ nyiir ni ji̱ Jews, alo ciɛ nyiir mi dɔ̱ŋ, just nyiir ni ram kɛl. Jɛn nyiir ni ji̱ Jews, kä cɛ tuɔɔk ɣöö ji̱n nyɛ ji̱ Jews. Mi go̱o̱r ni ɣöö näk ji̱ Jews, ci bi kɛn thi̱n, cäŋ ni mɛ ji̱n kuäär ciɛ gɔɔ ba ji̱ näk. Duundɛ mi wi̱i̱ ɛ biɛt kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ thil mi bi la̱t, bi luäk bɛ ben gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Of course, Mordecai lot ni Kuoth wanɛ mɛ ɣöö bɛ ji̱ Jews bɛ kɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Duundɛ ji̱n yɛn ɛ gɔl guurä, bia li̱w, thilɛ mi gɔaa bi tuɔɔk kä yɛ. Ɛŋa mi ŋäcɛ mɔ ni ɣöö ci Kuoth kiɛ ca ji̱ cɔl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn kui̱ri kɛnɛ mɛ. So, te ti kɛ question ti important kä Nuäärä diaal. Dee thiec ku la ɣöö yɛn Nuäär politician tin te rɛy politic kä Gambɛlɛ kɛnɛ gua̱th diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Ji̱n ti rɛy position nɛmɔ ciɛ kɛ kui̱du kä rɔadu, ciɛ bi ji̱ gɔal ɛ nöŋ kuɛn kiɛ bi rɔɔdu jiäk duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n wi̱i̱ thi̱n kɛ reason. Ti kɛ luaŋ kɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ la̱t. Ci te thi̱n la wɛ accident ni jɛn, ni tuɔɔk ni jɛn baaŋ. Suppose dɔ̱ŋ di tëkdu jek ji̱n comfortable ɛn tämɛ, thilɛ mi la riɛk rɛy tëëkädu. Ti kɛ tëk mi gɔaa jek tin diaal ɛ kamɔ ji̱. Duundu tëëkɛ ram mi nyiir nɛɛku. Ko kɛ do̱r ɛmɔ, ce̱tkɛ mɛn nyiɛɛr kɛ Nuääri ɛ bɛr. Ɛ ɣöö kɛn ni kɛ nɛy ti jiäk. Ram ɛmɔ ɛ cäŋ bɛ rɔɔdɛ pretend ɛn tämɛ i̱ ɛ määdu. Kiɛ dɔ̱ŋ bi ɛ guic ɛ dɔ̱ŋ i̱ ɛ määdu. Bi gua̱a̱th ben mi bɛ cop kä ji̱. Mi bɛ ji̱ näk, bɛ gaatku näk, bɛ ciekdu bɛ näk. Mi ci rɔɔdu kɔak. A ci diɛɛr kɛ kui̱ nɛɛniku. Liaa kɛnɛ dak, lip kɛnɛ ji̱, bikɛ ben kɛ kui̱du. Duundu bi Kuoth bɛ rardiɛn bɛ jiɛc. Mi bɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär, biɛ luäk. Bikɛ kɛn rɛy kä nɛy tin nyiɛɛr kɛ kɛ. Nuääri ci kɛn bi riaw, ci kɛn bi dak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku te Kuoth tëëkɛ purpose kɛ kui̱diɛn. Duundu kä biɛ kulɛ ŋa̱c i̱di mi ji̱ ram min ci Kuoth ɛ kuany. Ku bi la̱t ɛmɔ biɛ la̱t ce̱tkɛ mëë ci Kuoth ci nyam cualɛ Esther mɛ mi rɛɛt cɛ kuany. Kɛnɛ kuany kɛ kui̱dɛ kärɔa. But kuanyɛ jɛ ku bɛ la̱t mi di̱i̱t bɛ la̱t kɛ kui̱ nɛɛnikɛ. So nɛmɛ da̱a̱ jɛn thiec in wä kä kua̱r tin te rɛy politic kä Gambɛl. Mi ciɛ ji̱n, ɛŋa bi la̱t mi ce̱tkɛ jɛn ɔ bi ɛ la̱t ɔ? Kä bi ɛ kulɛ ŋa̱c i̱di ɛn ɣöö ji̱n cualkɛ ji̱ kɛ kui̱ la̱t mi ce̱tkɛ jɛn ɔ at this time? So yɛn Nuäär politician ɛ, gaatkɔ kiɛ dämanikɔ kɛnɛ nyiemanikɔ kɛnɛ ri̱c ɛmɛ kɛɛliw. Dee yɛn kulɛ ŋa̱c i̱di ɛn ɣöö ri̱c ɛmɛ ɛ jɛ ri̱c ɛn ci Kuoth ɛ kuany ɣöö bi cuɔ̱c ɛn te Nuääri thi̱n, bi jɛ thuk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cuɛ Esther cuɛ thɛk mi̱thi cuɛ cɔl, cuɛ thɛk mi̱thi cuɛ cɔl kɛ kui̱ ji̱ Jews kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛn jɛn wekɛ mi thekɛ kɛnɛ la̱a̱tkɛ rɛy kal kua̱r. Dee Nuääri dee kɛ thiec bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, this special time. Dɔ̱ŋ cia Christmas cia bi la̱t ɛ gɔaa kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛŋu cia tam mɛ cia use ɔ, kɛ ɣöö bia Kuoth bia thiec kɛ luäk. Kɛ ɣöö ko̱r ɛn tämɛ dee yɛn nɛn ciɛ dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɛ rɔɔdiɛn mat, kɛ ɣöö dee kɛ thɛk mi̱th in dee kɛn la̱t kɛ kui̱ do̱riɛn, kɛ ɣöö dee kɛ juc dee kɛn jek. Whether rɛy ko̱r wala rɛy gɔ̱ny tin guany kɛ kɛ, kɛ ɣöö dee mal mi bi pek thi̱n, mal mi bi permanent, dee ben kä Gambɛl. Mɛn i̱ ɣöö dee ben kä Nuääri diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Esther cɛ tëkdɛ thöp. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cɔl kɛ purpose. Cuɛ wä nhiam kua̱r mɛn mëë cu Kuoth ɛ ka̱m gɔɔy kä kuäär, cu kuäär ɛ kɛn. Mɛn mëë cu kuäär ɛ thiec ɣöö ji̱n ɛŋu mi go̱o̱ri mɔ. Cuɛ kuäär, cuɛ mi̱th cuɛ rialikä kɛ kui̱dɛ. Cuɛ gua̱n tɛɛrɛ cuɛ cɔl ni rɛy mi̱th ni tɔ̱tɔ̱ wurɛ cualɛ Haman. Cɛ jiök mi nhɔk yɛnɛ kiɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bä ruac kɛ yɛ. Muɔcɛ kɛ gua̱a̱th mi bä yɛ la̱t mi̱eth kɛ jɛ, bä yɛ wä la̱t min go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Cuɛ la̱t kɛ cäŋ ɛ nhiam, kɛ cäŋ ɛ rɛwdɛ. Wun mi cualɛ Haman wanɛ mɛ. Gua̱a̱th ɛn tuɔɔk ti diaal ɛ ti wekɛ mi lät ni plan kɛ ɣöö jiäk lɔcdɛ kɛ kui̱ wut mi cualɛ Mordecai. Mi cɛ Mordecai cɛ nɛn lɔcdɛ a jiäk. Cuɛ ŋääp cuɛ rialikä bɛ wut cualɛ Mordecai bɛ ŋaap thi̱n. Kui̱ jɛ ɛn ɣöö rialɛ ni Debin bɛ rɔɔdɛ ŋaap kɛ jɛ. Ɛ jɛn. So Cuɛ tuɔɔk ɛ ɣöö kɛ wäär kɛl kɛ jɛn wäär ɛmɔ ci kuäär cɛ pak cɛ nin ɛ gɔaa. Mi ci kuäär cɛ pak cɛ nin ɛ gɔaa rɛy kä min go̱o̱r ɣöö bɛ niɛn cua wä nöŋ bok. Kä buɔ̱ŋ den ca document ni kuäär, kuäär ca gua̱a̱th thi̱n. Cu ram min kuɛn bok cuɛ gua̱a̱th cuɛ lɛp. Cuɛ mëë ca lat wun mi cua la Mɔrdɛkai cuɛ jek. Ɛ ɣöö ci cɛ tëk kua̱r cɛ kɛn. Cuɛ ku thiec kä duɔ̱ɔ̱r ram mi ca lät kä ŋu wut cua la Mɔrdɛkai ɛ. Tëë mi ca nyuɔ̱thɛ gɔɔy mi ca lät kä jɛ kɛ kui̱ kä mɛn cɛ lät kä kuäär. Ca wee thilɛ duɔ̱ɔ̱r. You know, wut mi cua ley Mɔrdɛkai kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dɔ̱ŋ dee car ɣöö gɔɔy kä tin cä lat ɛŋu tuɔɔk thi̱n ɔ mɛ thilɛ mi ci Kuoth ɛ lät kɛ mɔ kiɛ thilɛ mi ca nyuɔth kɛ kui̱dɛ. Duundɛ Kuoth tëëkɛ plan mi di̱t ni jɛn la car ni min di̱t ni jɛn kɛ kui̱dan. So lesson ɛn dee kɔn ɛ lɛn ɣöö ji̱n cu lät gɔɔyni cu ɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɛ kɛ ɣöö thilɛ mi ci jek ala benefit thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi gua̱a̱th bi yi̱k ben mi bi gɔɔy tëë ci lat bikɛ luny kä ji̱. Bi gɔɔykiɛn bikɛ jek. Cu gua̱a̱th cuɛ ben, cu kuäär, cuɛ Haman, cuɛ cɔl, cuɛ jiök ɣöö ɛŋu ba lät kä ram mi ci tëk kua̱r ciɛ kɛn ɔ. Haman cuɛ car ɣöö dɔ̱ŋ i̱ jɛn. Cu go̱r ɣöö dee wä jal kɛ muul kua̱r dee wä jal rɛy wec. Mɛn mëë cua jiök ɣöö ɛ ram mɛ ti diaal ti tuɔɔk kä jɛ ɛ Mɔrdɛkai. Kä jɛn nyier ɛ Mɔrdɛkai. Mi ci wä guic yɛ ji̱ tɛ̈ Nuääri. Lät kɛ bum dee a nac ni ciaŋ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛnɛ ɣöö dee mi jiɛɛk dee tuɔɔk kä Nuääri. Duundɛ ɣöö Kuoth ŋäc jɛ ɛn ɣöö kɛ kɔn innocent thilɛ duer mi canɛ lät kä naath. Dɛpkɛ ni kɔn, nakä ni gaat kɔn, nakä ni mɛn kɔn, yarkɛ ni malan in tekɛ kɔn rɛy wecdan. So min go̱o̱r gua̱n tɛɛrɛ bɛ lät kä kɔn cɛ bi tuɔɔk kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ ca̱p mi gɔaa kɛ kui̱dan. Mëë ci kuäär cɛ lat wut mi cɔal Haman ɛ ɣöö luthɛ mɔ ba ka̱m Mɔrdɛkai. Lɛ Mɔrdɛkai jɛn wut ɛ nyiɛrkɛ. Mi ci wä guic yɛ jɛn wut ɛ nyiɛrkɛ ɛ Haman. Cuɛ rɔ jek tëë rɛy puɔ̱cä mi di̱i̱t nhiam naath diaal. Cuɛ gua̱n tɛɛrɛ cuɛ naŋ jɛɛlɛ jɛ rɛy wec kɛ bɛ gɔɔydɛ bɛ nyuɔ̱th a. Cu tɛth lɔaac Haman ɛ tekɛ jɛ cuɛ rɔ luɔc ala jɛ lɔaac. Cäŋ ni mɛnhä kɛ cua lueek cua jiök ɣöö ji̱nä mi ci rɔɔdɛ jiäk tɛɛrɛ kɛ wut ɛmɛ mɛ raan ji̱ Juudh ɛmɛ. Ɛ wurɛ ciɛ mɛ luäŋ bi thol i̱ ji̱n. And we can say the same thing dee kɔn mɛ kɛl dee kɔn a lat kɛ kui̱ Nuääri. Mi ram mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ woc bɛ tëkdiɛn bɛ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram mɔ cɛ bi mɛ pa̱a̱th bi Kuoth a ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ca̱r ɛ ca̱r ɛmɔ. Ciɛ ca̱r mi gɔaa kɛ ɣöö ram mi ken Kuoth a lam ciɛ dee mɛ luäŋ kɛ lam. Kuoth kenɛ kɔ lam. Kuoth kenɛ kɔ lam cɛ kɔn cak pany ala do̱r mi bumbum. Ɛmɛnɛ kɔn bä thilɛ mi bi kɔn bath. Cu cap ëë jiääk ëëdan ëë ca car ɛ Haman kɛ kui̱ Mɔrdɛkai. Cuɛ ben ala mi gɔaa kɛ kui̱dɛ. Ɛmɛnɛ Kuoth bä bɛ jiääk diaal tin car kɛ naath kɛ kui̱dan bɛ kɛ luɔc ala gɔy kɔn. So cu cäŋ a rɛwdɛ cuɛ ben. Cu Esther cuɛ kuäär kɛnɛ Haman cuɛ kɛ nyɔk cuɛ lɛ nyɔk. Mɛni mëë cuɛ bɛ la̱t ti diaal. Mëë ci kuäär a ŋa̱c ɛn ɣöö Haman cɛ cap guɔ la̱t kɛ ɣöö bɛ ji̱ Juudh diaal bɛ kɛ näk. Cuɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Mɛni mëë cua order ɣöö ŋɛ̈p ëëdan ni cɛ rialikä kɛ ɣöö dee Mɔrdɛkai dee näk kɛ jɛ ba wä ŋa̱p thi̱n. Cua dhɔr Haman cua cu ka̱m Esther, cua position dɛ cua cu ka̱m Mɔrdɛkai. Duundɛ kɛn problem kɛn a thuɔ̱k ɛ wanɛ mɛ. Problem in te ji̱ Juudh rɛydɛ ŋuɔ̱t ɛ di̱tdɛ. Dɔ̱ŋ dee Esther kɛnɛ Mɔrdɛkai dɔ̱ŋ dee kɛn ŋuini ɛ thilɛ mi la big deal, but nɛɛkiɛn ŋuɔ̱t ɛ ca warɛga gɔ̱r ɣöö ba kɛ yi̱k näk. Cu Esther cuɔ kä kuɛɛr cɛ jiök ɣöö ɛn laŋ jiɛ ɣöö bi ruac jɛn ca lat ɛ Haman bi ɛ gɛr. Cuɛ gɔɔy luaac cuɛ jek kä kuäär. Mɛn mëë cu Mɔrdɛkai cuɛ warɛgak cuɛ gɔ̱r mi jak kuäär kɛ ɣöö bɛ ji̱ Juudh tin te rɛy kuäärä nɔmɔ kɛɛliw bɛ kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn gaŋ kɛ ɣöö mi ti̱i̱diɛ ŋut Persia ca ka gɛrkɛ. So ca ŋut ëë nhiam mëë ca gɔ̱r ɛ Haman ca dee gɛr. Mëë ca thany kɛ thany kuäärä ni ɣöö ba gɔ̱r ŋut dɔ̱diɛn mi bi ji̱ Juudh jak kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn gaŋ kɛ gua̱n tɛɛr. Ram in go̱o̱r ɣöö bikɛ näk, bi gaatkiɛn näk, bi mɛnkiɛn näk, bi kuakiɛn bi kɛn ɛ mac. So kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛɛl ɔ tëëk Nuäärä tekɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ tëk. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö bikɛ exist ala people. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn gaŋ. Kä ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ tëkdiɛn bɛ bath kɛnɛ ciaŋ tëkädiɛn. Ci kɔn bi liɛp I̱ lip kɔn i̱ Kuoth bɛ ko̱r raan bɛ tɛɛr kärɔ̱ ko ci Kuoth kɔn ka̱m lua̱ŋ ko ban rɔ̱dan gaŋ. All right. Ji̱ Jews wanɛ mɛ ŋäc kɛnɛ ɛ ɣöö ci ben ɛ Kuoth i̱ bɛ kɛ bɛ gaŋ ko ŋäc kɛnɛ Kuoth cɛ la̱t ɛ cɛ la̱t already cɛ ka̱m gɔɔy nhiam kua̱r. Mɛn ɛ kɔn bä ci Kuoth kɔn ka̱m lua̱ŋ ko ban rɔ̱dan gaŋ. Nɛy diaal mëë ca ruac ɛmɛ liŋ rɛy wec cu lo̱ckiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. And you can see the same thing. Rɛy ko̱r ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan buny mɛn ɛ döör kɔ̱kiɛn ci lo̱ckiɛn tɛɛth ko ci na ŋɔ̱a̱ŋ. Kɛ cuɔ̱c in te na thi̱n i̱ ciaŋ ɛ Gambɛl. Nyuɔ̱n kɛ na bɛr all the time, nakä thɛrbiɛli, nakä na all these things, yarkɛ business ni, latkɛ yarkɛ economy wec. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ däk. So people are happy ɣöö ca kɛ joc. Ci lo̱c na tɛth kɛ mɛ lät kɛnɛ. So cu cäŋ cuɛ ben. Kɛ ɣöö rɛy cap ëëdan ëë ca mɛn cɛ rialikä. Ɣöö dee ji̱ Jews dee kɛ näk cua gɛr completely. Cu ji̱ Jews cukɛ ji̱ tɛ̈riɛn cu kɛ tiam. Cua kɛ luäk ɛ kua̱r ti la nɛ kua̱r tin cua kɛ luäk ɛ la̱a̱t kua̱r. Cukɛ gaat Haman da̱ŋ wäl cu kɛn kɛ näk. Mɛn mëë cua nɛy ti cuɔp kɛ kur bärɔw käkiɛn cua kɛ näk. Duundɛ kɛn kɛn kuakiɛn kɛn kɛn kɛ mac. Kɛn kɛn kuakiɛn kɛn kɛn kɛ naŋ. Kɛ ɣöö nyuuth kɛn na ɣöö nɛmɛ ci nɛy lätdi kɛ ɣöö bi nɛy ria̱ŋ mi nɛy jek. Lɛ nɛy kɛ ɣöö ca nɛy dɛp. Lɛ nɛy kɛ ɣöö yar kɛ tëkda. And I would say the same thing kä Nuääri. Ɛ ɣöö mi cia wä rɛy ko̱ri. A ci wä di̱t ni lo̱ckun kɛ kuak bär. Ɣöö dɔ̱ŋ nɛmɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ gɛ̈tdä. Ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ gɛ̈tdä. Ɛ ɣöö i̱ banɛ rɔ̱dan ni nöŋ kuak. Riɛkdan ciɛ dak kuakni. Gaŋ kɔn rɔ̱dan. Kɛ ɣöö ca kɔn bi woc rɛy döör da̱ŋ dhieec kä Gambɛl kɛn ɣöö ba kɔn kueth kɛ kɔn refugee. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ji̱ Jews cukɛ cäŋ wäl diɔ̱k kä pay wäl rɛw na Adar cu kɛn ɛ jakä tiɛm mi cual kɛ Purim. Kɛ ɣöö jɛn cäŋ ëë ca gaŋ ni yuɔr kɛ kui̱diɛn ɣöö dee kɛ näk. Lɛ kɛn cäŋ ɛmɔ lɛ kɛn ɛ cua ti̱i̱r rɛy ri̱ni̱kiɛn diaal mɛn i̱ walɛ lɛ kɛn a lät. Kɛ ɣöö kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cukɛ luaŋ cu kɛn ɛ jek kä ji̱ tɛ̈riɛn. Cu jial lɔaacdiɛn cua ben a tɛ̈ lɔaacdiɛn. Cu pa̱a̱riɛn cua cäŋ ti̱mädiɛn. Cua cäŋ mi la cäŋ mi ŋaar kɛn jɛ, cäŋ mi la kɛ rɔɔdiɛn a moc muc mɛn nɛy diaal tin can. So nɛn kɔnɛ tëëkɛ ti ŋuan ti rɛy history kɛn ɛmɛ ti dee kɔn kɛ lɛn thi̱n. Nɛmɛ beautiful story mi cu nyam mi rɛɛt mi guiy rɔɔd thilɛ luaŋ. Cua ti̱tɛ a gat nɛɛrɛ. Ci kɛn dee mɛ car wu kɛn dee dor ɛmɛ. Dor ji̱ Jews dee kɛn ɛ kɛn ɔ. But ci kɛn ŋa̱c wu ɛ ciöt in diɛn ca ka̱m kä mɔ. Kɛ luɔt ŋukä ci Kuoth ɛ cak kɛ jɛ mɔ. Ji̱n bɔ mi ji̱n Nuäär politician kiɛ ji̱n gat Nuäärä. Cu rɔɔd mɛn car ɛ wu i̱ thilɛ ji̱ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö di mi di̱i̱t i̱ ɛ la̱t kɛ kui̱ dööru. Kuoth cɛ ji̱ ka̱m lua̱ŋ. Lua̱ŋ ɛmɔ mɛn go̱o̱ri kärɔa ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö thuɔ̱k kɛnɛ ɣöö biɛ la̱t lät i̱di. Tëkdu kɛnɛ tin tuɔɔk rɛy tëkädu ci kɛn tuɔɔk baŋ. Tekɛn kɛ purpose mi di̱i̱t. Tet Kuɔth tëë rɛy tëkädu lɛrɛ ni ciaŋ. Duundu bi yi̱k tekɛ notice kɛ mɛ lät Kuothɛ. Kɛ ɣöö Kuoth mɛ lɛrɛ cɛ bi la̱t without you kärɔa. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö cɛ i̱ cɔl i̱di. Go̱o̱rɛ banɛ riet tin canɛ kuɛn wän banɛ kɛ nyɔk kuɛn tin ca lat ɛ Mordecai. Esther cio̱kä 4 kä verse 14. Ɛ jɛn i̱ köö mi wi̱i̱ wä biɛt kɛ jɛn gua̱a̱r ikä mi ce̱tkɛ nɛ. Ŋuɔ̱t ɛ bi min bi ji̱ Juudh kɛn ben gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Duundɛ ɣöö ji̱n yɛn ɛ dhɔr guur bia li̱w. Ɛŋa mi ŋäcɛ kä dɔ̱ŋ mi nööŋkɛ ji̱ dhɔr kua̱r kɛ jɛn gua̱a̱r ikä nɛmɛ ɛ jɛ riɛk ɛ tuɔɔk rɔ mi. Nɛmɛ ɛ kuɔn mi dee liŋ ɛ gaat Nuääri diaal tin te rɛy politikä. Yɛn Nuäär politician nɛɛni gua̱a̱th in te kɔn thi̱n. Ŋuɛ̈ni Nuääri nɛɛn yɛn gua̱a̱th in te kɔn thi̱n. Di̱t Nuääri nɛɛn yɛn gua̱a̱th in te kɔn thi̱n. Nuääri diaal in tekɛ diaspora tin te rööli ti kɔ̱kiɛn nɛɛn yɛn gua̱a̱th in te Nuääri thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛɛn yɛn ta̱a̱m ɛmɛ. Canɛ gua̱a̱th in te kɔn thi̱n canɛ jɛ nɛn. Ku banɛ baŋ ni ti banɛ kɛ ka̱n ku banɛ mal. kɛnɛ ciaŋ gɔɔyä banɛ jɛ nööŋ nɛɛkɔn kä banɛ jɛ nööŋ dhɔran. Ci Kuoth kɔn kuany kɛ purpose mi banɛ fulfill. Ci te rɛy politic ɛ, ci te rɛy gaat Nuääri. I̱ ko i̱ bi thokdu i̱ ba jiɔm duɔ̱ɔ̱r. Ti rɛy gaat Nuääri. Ko bi purpose bi fulfill. Kuanɛ ruacdan in ci kɔn ɛ kuɛn, kuanɛ jɛ mɛn guɔk bɛ, kuanɛ jɛ mɛn mat guak kɛl. Ci kɔn nɛn ɛn ɣöö bok ɛmɛ mi cɔal i̱ Esther, ka̱n ciöt Kuɔth ka̱n ɛ mention thi̱n. Do̱ndo ɛn min lät Kuɔth ɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ ti ŋuan ti ci rɔɔdiɛ la̱a̱t ti dɔ̱ŋ dee kɛ cɔl i̱ coincidence i̱ dɔ̱ŋ tuɔɔkni kɛn baaŋ ban mi ci wee mat kɛ gua̱a̱th kɛl liɛ jek ɣöö ti ti ci kɛn lɛn rɔɔdiɛn baaŋ. Kuanɛ yɛ tuɔɔk kɛ ta̱a̱ i̱ ci kuäär cɛ ni̱n ti 18 cɛ kɛ rialikä kɛ ɣöö ba ŋa̱r ba ŋa̱r dee wecdɛ. Cu kuäär rialikä bä ɣöö bɛ ciekdɛ bɛ cɔl mɛn mi ciekdɛ ben lo̱k nhiamdɛ. Mɛn reaction ëëdan ëë cu tuɔɔk kä nɛy te la ji̱ kɔaarɛ ɣöö ba ciek ba woc rɛy gua̱th in lɛl thi̱n kä ba latdädiɛn ba kuany kɛ gua̱a̱dɛ. Duŋ mi ca pɛlɛ ciek kɛ cɛ dee tuɔɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee nyier wecdɛ kɛ la lɛr ɣöö biakɛ bi kuäär bɛ rɔɔdɛ go̱o̱r ciek. Ɛ nyɔk bä dɔ̱ŋ dee kuäär dee design jɛ bɛ go̱o̱r ciek kɛl. Ɛŋu cu kuäär car ɣöö bɛ lɛr bɛ ka̱m nyier diaal? Nɛmɔ cuɛ Mɔrdɛkai cuɛ moc kɛ baŋ kɛ ɣöö bi nyɛ däman kiɛ nyanɛrɛ mɛ gua̱a̱th bɛ wä jek mi bɛ wä compete kɛ jɛ kɛn nyier kɔ̱kiɛn. Duŋ mi kɛn Esther dɔ̱ŋ kɛn dieth kɛ li̱w. Ɛ bɛ lɛ wä teni tetdä gatdä nɛrɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee wä kuany kɛ jɛ. Duŋ mi ka̱n Mɔrdɛkai ka̱n naŋ pɛcä kä Susan. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee story nɛmɛ dee ben kɛ jɛ in the first place. So cuɛ tuɔɔk ɣöö cu Kuoth cɛ Esther cɛ cak la nyam mi te maan mi gɔaa kä tëëkɛ lɔc mi gɔaa. Nɛmɔ bä kɛ baŋ ni ji̱ Kuoth kɛ rialikä ni mëë cak jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ purpose mi rial jɛ kä kɛ jɛ. Esther bä duŋ mi kɛn rɔɔdɛ ŋäth bä rɛy nyiee ti̱ti̱. Thilɛ reason mi dee wä kuany kɛ jɛ. Cuɛ tuɔɔk kɛ baŋ ɛn ɣöö bɛ wä te ram mi nhɔk jɛ mi cu jɛ rialikä kɛ ɣöö bi kuäär maandɛ wä nhɔk. Esther bä cuɛ baŋ wä jek kä kuäär kɛ ɣöö bi kuäär nhɔk ni jɛ ba kuany ala ciek. Ti̱ti̱ mi ci wä guic kɛ kɛn diaal mi tëë kɛl mi ci dueer thi̱n. Ci Esther cɛ dee a kuäär ciek. Ɛ nyɔk bä cuɛ tuɔɔk ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw kä la̱a̱t kua̱r bikɛ kuäär nyier. Mɛni ɣöö cu Mɔrdɛkai ruacdiɛ liŋ cuɛ report kä kuäär. Cua nɛy tɔ̱ cua kɔn näk duŋ mi thili Mɔrdɛkai kɛ nyanɛrɛ mi la ciek kua̱r. Dɔ̱ŋ dee kuäär näk thilɛ luaŋ mi dee cuɔp nhiam kua̱r kɛ jɛ. Haman bä cuɛ ben a gua̱n tɛɛr ji̱ Juudh. Cua wä naŋ ni nhial gua̱a̱th ëë tëë thi̱n kɛ ɣöö bɛ te kɔɔr kua̱r. Kɛ ɣöö kɛn Mɔrdɛkai rɔɔdɛ guŋ kɛ jɛ. Cua Haman cu lɔcdɛ jiääk, cua ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ, cua go̱r ɣöö bɛ ji̱ Juudh diaal bɛ kɛ näk. Duŋ mi kɛn Mɔrdɛkai kɛnɛ cuɔ̱ŋ bum kɛ mëë ŋääthɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ mi dee tuɔɔk wanɛ mɛ. Cu Mɔrdɛkai cuɛ ruac thuk cuɛ lat Esther cɛ jiök ɣöö ji̱n ɛ mi wëë kɛn ci cuŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäcni jɛ ɣöö bi riɛk bɛ ben kä bɛ ji̱ cop yɛn a gɔl guur. Bi ji̱ Juudh bikɛ kɛn. Cu kuäär cuɛ gɔɔy cuɛ nyuɔ̱th Esther. Cuɛ tëkdɛ kɛn cäŋ ni mëë ca wä cuɔ̱ŋ nhiam kua̱r cäŋ ka̱r a cɔl. Esther bä cuɛ liɛp. Mɛni mëë cuɛ kuäär ku lɔ la̱t ruac jɛ go̱o̱rɛ. Cuɛ lɔ tuɔɔk bä ɣöö cu niɛn kua̱r cuɛ bath kä jɛ. Cua bok lɔ nööŋ kɛ ɣöö ba kuäär ba bi kuëë ruac. Mɛni mëë cuɛ ruac kɛ kui̱ Mɔrdɛkai cuɛ wä jek. Cuɛ Mɔrdɛkai cuɛ nyuɔ̱th gɔɔy lɔaac. Cuɛ mëë tuɔɔk kä jɛ cuɛ wä ben. Ɛ nyɔk bä Esther cuɛ mëë go̱o̱rɛ cuɛ la̱t kuäär. Cua Haman cua wä näk. Cua dhɔr Haman cua cu kam Esther, cua gua̱a̱rɛ cua cu kam Mɔrdɛkai. Mɛni mëë cɛ Esther cɛ gua̱a̱th mɔ cɛ jek, cua warɛga cua gɔ̱r mi cua do̱rɛ cua kɛn kɛ jɛ. Te diaal a ti dee kɔn kɛ guic cärkɛn cɛ ordinary thing. Ti pɛr rɔɔdiɛn kɛ tuɔɔk, but ci kɛn pɛr rɔɔd tuɔɔk. Nyuɔth jɛ ɣöö te tet Kuɔth tëë thi̱n. Mɛni kɔn bä banɛ tekɛ tiit kɛ ti la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn rɛy tëëkɛdan. Tëëkɛ naath ti ci Kuoth kɛ jiɛc rɛydan. Nɛy tɔ̱ ci kɛn bä nhial kɛ accident. Jiɛcɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱r bi kɛn la̱t rɛy tëëkɛdan. Ce̱tkɛ mëë cɛ wut mi cɔal i̱ Mɔrdɛkai kɛnɛ Esther cɛ kɛ jiɛc kɛ ɣöö bikɛ do̱riɛn bi kɛn ɛ kɛn. Tëë la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn rɛy tëëkɛ Mɔrdɛkai kɛnɛ Esther. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö te tet Kuɔth tëë thi̱n. Mɛni kɔn bä, ɛ kɔn tin lät Kuoth kɛ rɛy tëëkɛ dan kɔn kɛ ci bay. Canɛ yɛ ŋa̱c ɣöö gua̱a̱th in diɛn te kɔn thi̱n ɛ ci Kuoth kɔn jiɛc. Kɛ ɣöö tëë banɛ la̱t rɛy ri̱cɛ dan ɛmɛ banɛ nɛɛ kɔn banɛ kɛ gɛɛr i̱di. So cuɔ̱ŋ ɛ bum yɛn gaat Nuääri, la̱rɛ kɛ pek luäŋädun bi Kuoth yɛ guɛc thi̱n.